Artık hiçbir şeyin anlamı yok. Ben ümitsiz bir vakayım. Evet, kesinlikle öyleyim. Bedeli ödendi. Sadece kapıyı çalacaksın diyen tek arkadaşıma söz vermiş olmasaydım, tanımadığım bir kapının eşiğinde ne işim vardı ki benim? Sırf ona söz verdiğim için buradayım. Yeryüzüne ondan iyisi gelmedi diyor. Bence onu çok sevdiği için abartıyor. Çözemeyeceği problemin, iyileştiremeyeceği hastalığın olmadığını söylüyor. Benim gibi birini hiç tanımamış anlaşılan, benim gibi batağa batmış, işe yaramaz, dünyanın karanlığında kaybolmuş bir adamı kim kurtarabilir ki? Arkadaşıma, oraya gideceğim, zile basacağım, 3'e kadar sayacağım, kimse yoksa bir daha asla gitmeyeceğim demiştim. Ve işte şimdi oradayım. Kapıyı 3 kez yavaşça tıklattım. Saymaya başladım. 1, 2, 3. Verdiğim sözü tutmanın rahatlığıyla kapıya arkamı dönerken arkamda bir tıkırtı hissettim. Kapı yavaşça gıcırdayarak sonuna kadar açıldı. "Hoş geldin Vedat. Seni bekliyordum," dedi. Sesin geldiği yere doğru döndüğümde sesin sahibinin yüzünde geniş, içten bir gülümseme gördüm. Onun arkasından kabul salonuna doğru yürürken etrafı inceliyordum. Her şey temiz ve sadeydi. Birden bahçe kapısı gözüme ilişti. Kapıya doğru yaklaştığımda dışarıdaki görüntüyle adeta büyülendim. Yerime çivilendim. Kala kaldım oracıkta. Böyle bir güzellik yoktu. Sanki cennet gibiydi evin arka bahçesi. O yumuşacık ses tonuyla "Beğendin mi?" diye sordu. "Bayıldım," dedim bahçeden gözümü alamayarak. "Bu cennete sen mi bakıyorsun?" diye ekledim. "Evet, ama tek başıma değilim. Babam ve yardımcım var," dedi. "Oraya çıkmak için kapıyı açmamı ister misin?" diye sordu samimiyetle. Ayakkabılarıma baktım. Çamur içindeydi. Yürüdüğüm yolların çamuru ve pisliği ayakkabılarımı leş gibi yapmıştı. Utanarak, "Hayır, kirletirim orayı," dedim. Elini omzuma koyarak, "Anlaşıldı. Biraz sohbet etmemiz gerekiyor seninle," dedi. Oturmam için koltuğu gösterdi. Yumuşak ve rahat bir koltuktu. Tam karşıma da kendisi oturdu. "Ne anlatmak istersin bana?" dedi. Yüzü sevgi doluydu bana bakarken. "Beni anlayamazsınız," dedim. "İstersen bir dene, sonra karar verirsin," diye karşılık verdi. "Beni neden kabul ettiniz? Ben emeklerinize değmem ki," diye konuşurken sesimdeki çatlaklığa engel olamamıştım. "Seni çok sevdim," dedi. Tuhaf, beni tanımıyordu ama o kadar inandırıcıydı ki sesi, bu cümlesine itiraz bile edemedim. Ne kadar günahkar olduğumu duyunca da "Sevecek misiniz bakalım beni?" derken gözlerinin içine baktım. Bir tereddüt, bir şaşkınlık ifadesi yakalarım beklentisiyle. Ama o bana sevgiyle bakmaya devam ediyordu. Uzun, acı yüklü bir cümleye başlarcasına derin bir iç çekti ve "Bir zamanlar sırtımda taşıdığım günah kadar olmadığına eminim. Benim kadar seni kim anlayabilir ki? Tüm dünyanın günahı bendeydi desem, inanır mısın bana?" dedi. Yüzündeki ifade şaka yapan birinin ifadesi değildi. Suskundum. Değişik bir espri anlayışı var anlaşılan diye düşündüm. Tuhaf biriydi ama onun yanında çok huzurlu ve güvende hissediyordum. En son ne zaman böylesine güvende hissetmiştim? Birden ağlamaya başladım. Ve en son ne zaman böyle ağladığımı da hatırlamıyordum. Çok acı çektim derken gözümden akan yaşlar çoktan gömleğimin göğüs kısmını ıslatmaya başlamıştı. Herkes beni terk etti. Yapayalnız bıraktılar beni bu dünyada. Yalnız ve çaresiz diyebildim son bir gayretle. Belki de çocukluğumdan bu yana ilk kez ağlıyor ve duygularımı anlatıyordum. "Anlıyorum seni oğlum," dedi.
Yeniden başlamak için fırsatın olsaydı, en baştan, tertemiz, başlamak ister miydin? Diye sordu. Ben yeniden başlamak için canımı verirdim, dedim. O cebindeki mendili bana uzatırken usulca, buna gerek yok, bunu senin için biri yaptı, dedi. Mendili alırken ellerini fark ettim. Ne oldu ellerine? Diye bağırdım kontrolsüzce. Avuçlarında delikler vardı. Başımı kaldırıp dikkatlice onun alnına baktım. Alnında çizikler vardı sanki, dikenlerden geçmiş gibi. Arkasındaki duvarda asılı çarmıhı daha yeni fark ediyor olduğum için kendime şaşırdım. Sen osun, ölümden dirilen İsa'sın dedim heyecanla. Çarmıhıyla birlikte tüm insanlığın günahını sırtında taşıyan, ölen, 3. gün dirilen, ölümü alt eden, canını insanların günahları için feda eden Tanrı'nın oğluydu. Arkadaşımın anlattığı her şey doğruydu. Yine o harika gülümsemesiyle yüzüme baktı. Ayağa kalktım ve boynuna sarıldım. Artık her şeyi çok iyi anlıyordum. Görüşmemiz boyunca söylediği her şey yapbozun parçası gibi yerine oturup resmi tamamlamıştı. Dolabından yeni gıcır gıcır ayakkabılar çıkarttı. Bunları çok uzun zamandır senin için saklıyordum Vedat, diyerek bana uzattı. Yeni ayakkabılarımı özenle giyindim. Bağcıklarını bağladım. Tam ayağıma göre, hayatımda giydiğim en rahat ayakkabı bunlar, dedim. Vedat, şimdi bahçeye çıkıp hava almak ister misin? Dedi elini omzuma koyarak. İsa elindeki anahtarla bahçenin kapısını açtığında bembeyaz giysiler içinde 2 kişi yeni çiçekler dikiyorlardı. Beni gördüler ve gülümseyerek bana el salladılar. İsa, bu yeni çiçekler senin için, dedi. Eşsiz güzellikteki çiçeklerin kokusu insanı sarhoş edebilirdi. Kokuyu çekmek için gözlerimi kapadım. Doyasıya derin bir nefes çektim. Gözlerimi açtım. Yatağımda yatıyordum. Odamın içi hala cennet kokuyordu. Harika bir rüyaydı dedim iç geçirerek. Sanki tüm ümitsizliğimi çıkarıp yerine sevinç ve ümit giyinmiştim. Yatağımın ucundaki bir bardak suyu almak için kafamı kaldırdım ve masamın üzerinde bir demet cennet çiçeğinin durduğunu fark ettim.